Serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureko 2. Ako, ika, kita, gabos, ang pag-iribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasureko 2, simulo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos, pamilyang Kasureko 2. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan, paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Di baya't ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasureko 2, simulo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo Para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasureko 2. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureko 2. Ako, ika,
Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na kasama ang 10 minutos lang alas 10, mapo na ang Kasureco 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay, di pipigilan. Kasama maray na pagkagasa sa Indogabos. Yaman po kita sa programa kan Kasureco 2. Digdi po sa RMN, DWNX. Kada aldaw na Biyernes. Ngunyan po, January 26. Birthday kan sa tuyang Chief Technician, Radyoman Ed Espiritu. Kasama Lado Technical, makakaibahan tangon yan, si Radyoman Ray Gomez. Hindi po ang sendong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa. Sa lado kan Kasureco 2, nyaman po naman ang Public Information Officer, Mr. Renier Pupa Bukay. Sir, good morning. And, good morning, Tabi Radyoman Manny. Since sa kabus po na nag-antabay ngunyan na aldaw na Biyernes, January 26, 2024. Yan. Huring programa ta ngunyan na bulan na January. Madalion lang ang aldaw, Tabi Radyoman Manny. Yan. Data mamalayan, Valentine's Day na naman. Yan ang araw kayong kabilis ang aldaw, lilipas. Yan, pero bago yan, Tabi Radyoman Manny, at yan, abangan po nindo, may guest kita from Audit Department. Yan, aram ko dakol nakakabisto, hindi sa tuyang guest na yan. Yan, pero bago po yan, may mga pagiramdum lang kita. Dyan po, palan sa barangay, Kararayan, igo kita dyan yung naka-schedule mo niya na pagkaaga. 9 a.m. to 6 p.m. scheduled power interruption. Hindi sa main zone 1, saka zone 5 hanggang zone 6 San Rafael, Kararayan. Igwa kita dyan yung line maintenance and power line corridor clearing. Yan. Kaya si mga mga naka-star dyan, sa may zone 1, zone 5, and zone 6 kang San Rafael, Kararayan, mayo po kamo ng kuryente. Nagwara po ang kuryente pasado alas 9 and mabalik po yan at yan na alas 6 ng Banggi. Pero kung amay matapos ang trabaho ta dyan, may babalik man po tulos bago mag alas 6 ang supply kang kuryente dyan. Iyo po inisin natatada na tatrabaho sa linya kang kuryente, lalong-lalo na po si clearing si clearing of lines na ginigibo Tabi Radyoman Manny ay hindi sa feeder 51. Nakatapo kaya ining San Rafael, Kararayan, hindi sa feeder 51, hindi sa satuyang 40 MVA power substation, hindi sa Del Rosario. Yan, Tabi Radyoman Manny, si mga naghaharapot, Kararayan, may mga nagme-message sa tuya ngunyan.
na pagkaaga. Yan, ayaw po kamo ning kuryente. And antabayanan man at yan man si schedule kang NGCP, scheduled power interruption ka NGCP, igdi sa may north area kang Casureco 2, and syempre kabali ining sa tuyang bagong 20 MBA na yaon po igdi sa San Felipe. Yan, antabayanan po nindo yan at yan si mga lugar babanggiton ta po yan tabi Radyo Manmani si mga nag-aantabay halawig po ang schedule kang NGCP ning power interruption, apektado po ining sa tuyang tulong power substation ining San Felipe, 20 MBA, 20 MBA sa Calabanga and 10 MBA dyan sa may Tinambak. Ayan, abangan po nindo yan kung ano si mga lugar. And kung may mga okasyon ka mo, siguro gibuhon na lang pagkahapon kung amay-amay man matapos si patrabaho kang NGCP and amay man matapos si patrabaho kang Casureco 2, yan sasabayan na po kayo simultaneous sa patrabaho kang sa tuyang technical department and kang NGCP si mga technical personnel maninda para di masayang si power interruption na mangyayari sa aga po sa north area kang Casureco 2. Yan, nagpupuo naman po nagpapadagos pa lang si sa tuyang pagbasa kan sa tuyang mga metro actual physical reading kita kaya lauman po nindo si mga day pa po naabot kaya itong sa tuyang mga meter readers na nasa field ngunyan, si mga naka-schedule dahil fit sa 26 ngunyan kasuod mo may nagwa-follow up na sa satuya day pa da sinda nakaka-receive kang sa endang bill sa kuryente ngunyan ang bulan na January 2024. Mahalat-halat lang po kita na nagpapadagos man sa tuyang pagbasa kang mga metro and makaka-receive po kamo ning bill sa kuryente. Yan, excited na siguro tabi Radyo Manmani maka-receive ning bill o itong babayadan nila mahihiling na dahil ang sa tuyang taripa sa kuryente mantinido pong hababa. Good news po yan sa tuya gabos ng mga member consumer owners. Yan, si gusto po magbayad sa tuyang mga accredited payment channel sa Casureco 2, pwede man po giraray kita magbayad dyan ki GCash pwede may nag-inquire na naman sa Satuya Kasudma, GCash po pwede magbayad, ki Maya pwede man then sa LCC, sa mga LCC store SM City Naga, Save More Pili pwede po dyan, 7-Eleven basta igwasin daning itong mga machine baga na pwede ka mo mag-load, pwede ka mo magbayad, yung mga bills. Yan, 7-Eleven, pwede man, EasyPay, selected na mga Petron, gasoline station, yan, igawa man kita dyan. Halata man nindo yan, taigwa yan nakalaag na nag-accept sinda ng payment sa Casureco 2. Yan, sa mga bangko, pwede man, si Bank of Commerce, Queen Bank, PBCom, BDO, Land Bank, Malarayat Rural Bank yan sa may Carolina, and Union Bank. Iguang online, iguang man sa mga bangkong ining nag-accept ng over the counter. Yan, sa mga portals ng mga bangko na nabanggitan ko, pwede po nindong hanapon itong bills payment, pwede man duman, sa mga bills, yan, hanapon lang si Casureco 2. Yan, kung iguang nakalaag duman, sa endang portal, pwede po kitang magbayad dyan. Dawa po, dahil nabanggitan, hindi sa samuyang, sa sakuyang nabasa ko sa bago ng mga bangko, na accredited ni Casureco. Si iba kaya, iguama nakalaag, na automatic na lang pong nalawas duman sa endang portals. Yan, si Mara Tindir, ning seminar, yan, nakulo na naman, nag-a-apply ninyo connection, si mapatarako ding kuryente, pwede po kitang mag-attendir ng seminar every Tuesday and Thursday igdi sa Del Rosario, Naga City, main office po ang Casureco 2. Igaw kita sa Pili every Wednesday, igaw kita dyan sa Tinambak every first and last Wednesday of the month, and igaw man po kita sa Calabanga every Friday. Yan, dahil po paglingawan, magdara po ng valid ID. Yan, yun po yan ang pinakakaipuhan. Duman sa mga ma-apply ninyo connection, ma-change of registered name na day pa po member consumer owners kan sa tuyang kooperatiba. Yan, si ma-represent man, halimbawa ngayon day available si ma-apply ninyo connection o ma-change of registered name, pwede po kitang
pa-represent basta igwang daraning SPA, Special Power of Attorney, pwede kita magpa-proxy, basta may dara po ng SPA, notarize ang SPA, nagpapagiramdam po kita, na kaipuhan notaryado po ang Special Power of Attorney na dara po nindo. And syempre si ID po kaya itong tigre-representar nindo, and mismo pong si nagre-represent kaipuhan po yan. Para at least maging may kita maging problema pa nag-attender kita ng seminar. Ang duration po ng seminar minsan inaabot po ng 10 or 10:30, depende po sa magiging dalagan kang seminar, depende sa magiging hapot, yung mga nag-attender. Minsan po kay dakulon mga clarification yan, inaabot po ng 10:30 a.m. Na-start po yan, registration ta 8 a.m. Okay, online bill inquiry, si gusto pong mag-access duman sa tuyang online.casoreco2.com.ph, si gustong mahiling, mamonitor itong sa endong bill. Halimbawa ngayon may mga igwa po ka muning mga apartment, pwede kita mag-check duman sa online.casoreco2.com.ph, yan. Tabi radyoman manay si sa tuyang mga pagiramdom sa tuyang mga member consumer owners, yan. Tapos maabot pong 27 January 27, 2023, yun na po ini si schedule po kang NGCP, dakulo nag-aarabang kay ni tabi radyoman manay itong halawigon na power interruption, 12 hours apektado po itong sa tuyang tulong power substation. Ang rason po kang NGCP kay ni preventive and corrective maintenance at Naga substation and along the transmission lines. Yan. Naga tinambak 69 kV line ang apektado, tabi radyo manmani. Yan, dakul po ini feeder 61 under kang 20 MVA ta power substation kan San Felipe, yaon po diyan ang Peña Francia, San Felipe, MT Villanueva Avenue, feeder 62 Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, sa May Calawag, Kapilihan Filobil, Calle 13, Molave, Urban Key Burak, yan, Villa Karangahan, Villa Francia, Vilmar Homes, yan, Ateneo Avenue, P. Santos. Feeder 62, Feeder 63, UNC, Santa Cruz, Barli, Naga Cathedral, Dimasalang, Tito Madrigal Subdivision, Villa Vita, yan, dyan sa May Pakul. Municipality kang Kanaman, Magaraw, Bombon, Calabanga, Tinambak, asin si Roma. Deca North Field, kabali po yan, sa mawawara ng kuryente. Si mga naka-star sa Deca North Field, kabali po yan sa mawawara ng kuryente. From 6 a.m. to 6 p.m. po yan, for information po kang gabos. And makapreparar kita, maantisiparan tayo ng pagwara kang kuryente. Igwa po kaya ning may mga pasyente, sa mga harong ninda, kay po haning kuryente, para at least masumpayan si buhay kay itong mga pasyente ninda sa sendang mga harong. Kaya nag-aabiso po kami, makahanap po kita ng malilipatan. Yan, may nag-inquire na kayo sa tuya, kasubanggi lang, nag-message kung kabali itong sa endang lugar. Kabali po ay sa may portion kang actually entire kang Barangay San Felipe, mawawaraan niya ng kuryente. Kaya kung may mga naka-star po dyan, pwede kitang maghanap mo na ng malilipatan habang nagtatrabaho po si mga personal kang NGCP and kang Casoreco 2 dahil po ito sa gigibo na maintenance sa transmission and distribution lines. Yan, yan tabi radyo manmani si sa tuwing announcement ngunyan. And syempre ngunyan pong simana nagkaigwa po kita ning experience na hanggang ngunyan na experience ta ining raot kang panahon. May pag-uran-uran bali pang hindi ako napapasala pantulong aldaw na ngunyan, and may kasabay po ning duros pag-araw po kayo ng panahon ta, majority kang na mga respondihan tang mga problema sa linya kang kuryente, mga loose connection, mga service drop wires, service entrance, igwamang kitang mga unscheduled power interruption. Gusto ta lang pong ipaintindi sa tuyang mga member consumer owners,
na duwang klase po ang power interruption. Ano po, ikaw kitang scheduled and unscheduled power interruption. Yan, ining mga nangyayari yung naipaluwas ng mga abiso sa tuyang mga member consumer owners. Yan, iyo po ini si unscheduled power interruption. Gusto sabihon, dahil po nilalauman o dahil inaasahan na magkakaigwa ng problema ang supply kang kuryente. Ano po, arong kasuod dyan sa Banwaan kang Pili, ining kalabaan kang feeder 51 ta, from Palestina to San Jose. Yan, nagkaigwa ng problema ang feeder 51 ta, dahil dara po kay itong raot kang panahon, makusog si Duros. Yan, may kaibang pag-uuran-uran. And nakatama duman sa satuyang primary line, nagkausa po ning nagkakapirang power trip off kang feeder 51, and ang kagayunan kay ini may crew kitang narespondihan tulos, may available kita ning crew na naglilibot sa area kay ining feeder 51, kaya nakuha po si problema hindi sa may harinig kang CBSUA. Kaya naibalik man tuloy si supply kang kuryente. Diyan man sa may Milaor, ang naging problema ta diyan ining sa may Katmon Milaor, igwaman kita dyan ng nagkaigwa ng problema si linyata dyan ng kuryente, kaya nawaraan po ining zone 4 and zone 5, pero naibalik naman po tuloy si kuryente. And igdi sa may Salinggugon, Minalabak, Del Socorro, San Antonio, and Hamurawon, iyon si nagkaigwa ng mga problema kang nakaaging mga aldaw, dahil duman sa mga vegetation. Sa Tinambak man, nagkaigwa ng pag-isolate kaya ito nagkakapirang barangay, ining sa may Taban, Taban, Salvacion, igwaman kita naging problema niyan sa may Bahaw, and Vito, Kabugaw, Sulpa, Daligan, iyo po yan si kausa ka itong nagtagilid na kahoy, may mga portion kaya di sa area coverage na may biglang bugso ang makusog na Duros, na apektaran po itong sa tuyang mga linya kang kuryente. Minsan si mga kahoy, si mga sanga napuputol, may araw kayo nangyari diyan sa may Tinambak, and since si Roma nagtagilid po si kahoy, tuminama po duman sa tuyang primary line, po. Yan, igwamang kita diyan sa may Kanaman Magaraw, ining sakop kang Kanaman Magaraw sub office ta, hindi sa may Tibgaw, portion kang Tibgaw na maraan man yan ng kuryente kang mga nakaaging aldaw, and hindi sa may Sitio Lunay, Barangay San Miguel Magaraw, yan, igwamang kitang na-respondihan dyan. And sa may Pundado Kanaman, inong portion kang Pundado Kanaman, may putol man kita dyan na secondary line, respondihan ka man tulos yan. And kasuod igwaman naging problema hindi sa may upper barangay kang Kalabanga, and kang nakaaging aldaw man, siguro ito Webe o Miyerkules, nagkaigwaman kitang problema diyan sa feeder 41, dahil po duman sa putol man na naputol siya sa tuyang insulator, pin-insulator, nagkausap po ning pagwara kay ning pag-trip off kang feeder 41, hindi sa 20 MBA ta dyan sa may sakop kaya ng 20 MBA ta dyan sa Kalabanga. Yan, hindi man sa Naga, may narespondihan man kita ining sa may San Felipe. Yan, nagkaigwa ng problema si linya dyan, hindi sa may Harani, sa may Lumeda subdivision, tabi Radzuman Manin. May putol kita dyan na jumper, nag-emergency repair kita. Siguro mga pasado na ito, mga alas 6, imedya ng pagkaaga. Santa Cruz, kasuudma, igwana naman, hindi sa may Harani, sa may JP Rizal, Barangay Santa Cruz, Naga City. Igwa dyan, nasa abitana naman yung truck, itong mga service drop wires, kaya nagkaigwa kita ng problema, hindi sa apat na harong, dyan sa may Santa Cruz, Naga City. Diyan sa may Jolly Neighbor ata yan, Barangay Santa Cruz, Naga City. Yan, yun po yan si mga nangyari, ngunyan na si Manang Ini, and si mangyayaring maintenance sa linya kang NGCP, and Kasurekot sa aga po yan.
Okay. Okay. Yan, tabi, mag-signal kita kung ilalawag na po ang sa tuyang guest, ngunya na pagkaaga or sa dagdag pang mga anunsyo. Okay po, yan. Siguro kung may mga kahaputan tabi Radyo Manmani sa satuyang mga member consumer owners, lalong-lalo na po duman sa power interruption na mangyayari sa aga, siguro pwede kitang ipadara na lang dyan sa imo, as in, pwedeng i-comment po duman sa satuyang live streaming para at yan, kung sakali man mahabol pa, mabasa ta before tapos ang satuyang programa ngunit na pagkaaga. Okay. Negative pa man. Ratsan ta sumadahon tan mga kahaputan. Tabi, kasamang Renner. Pero itong mga thrift of naging rason, pero random, naging iyo po, mas dakol po sinako ang problema duman sa mga service drop wires, si mga loose connection tabi Radyo Manmani. Iyan si Satuya bagantig pa para pangapudan kay ito pa sa satuyang mga nakaaging programa na itong mga naobserbaran sa satuyang linya kang kuryente, itong mga service drop wires may nag-spark tapos mahalat pang may route ng panahon yan, kasi malala na po si problema duman sa endang connection saka po maapod sa Kasureko. Para maibitaran po ini kung may nahihiling po kita ng dikit lang na problema, halimbawa ngayon nagpupuro pundo si ilaw nindo, pa nagduduros ngayon dahil igwaning corrosion o kaya loose na po si service drop wire po nindo, yan, mag-upload na po sa Kasureko to. Or kung halawig na po nag-serbisyo sa Satuya, ining mga service drop wire, mas magayon kung maribayan na yung bago. Yan, pwede ta po yan ipa-compress sa satuyang technical personnel na naka-assign po sa endong lugar, lalong-lalo na edisyon ni Naga, dakulon po si nagkaigwaning problema sa metro. May metro pa, may mga narespondihan mong kitang may sulo ng metro dahil nabasa, tabi Radyo Manmani, and majority talaga vegetation. Iyan si naging problema. Lalong-lalo na kung araw kayo ang panahon, may uran, as in may kaibang duros. Yan. Yung managad. So, hanggang February dahil ni Tabi, kasamang Renner, na sitwasyon kang panahon, amihan. So, pabor sa to, taan paggamit kang kuryente dahil sa rabay-sabay, pero in preparasyon man ini sa paabuto na Marso. Siguro, enjoy ta mo na araw kening panahon malipot, and after siguro kaini baka sana dayman magkusog na mare ang epekto kaining El Nino, and saro mayan sa pigpe-prepararan ta para at least kung sakali man pag nag-El Nino kay mainit ang panahon, halos apektado gabos maski po si sa tuyang supply kang kuryente maski po ang taripa sa kuryente pwedeng maglangkaw, tabi Radyo Manmani, dahil dara po kay itong nagninipis sa supply, halangkaw ang demand kan sa tuyang mga member consumer owners, minsan na doble na triple pa ang konsumo, kung nagbabayad ka ning 1,000 pag araw kaning mainit ang panahon, summer, kung sasabayan pa ning El Nino baka magdoble hanggang triple yan, kung 1,000 di 3,000 magabat na po yan. Sa tuyang mga member consumer owners sa tuyang gabos kaya maski po ang rates may nagaharapot naman ang rates tangon yan mantinidong hababa, pero data po ini hanggang summer dahil nantigihapot sa tuya, pero kung may mga projection na si Kasureko to na pag-abot kang March, April, May hanggang June kung hababa pa ang rates yan. Sa ngunyan po, dahil pa po kami makakapagsabi, kung mantinido pong araw po kayo ang araw kayo ni kababaan sa tuyang taripa sa kuryente, dahil nakadepende po yan duman sa tuyang mga babakalon man na kuryente, supply ng kuryente duman sa tuyang mga power generators o si mga power suppliers tabi Radyo Manmani. Kaya ang pangapudan pirmi kitang andam, pirmi kitang handa, kung kaipuan magtipid, mas maray, para at least kung sakali man mag-abot ining summer season, kung maglangkaw ang
presyo kang kuryente, hababa man ang sa tuyang babayadan. Ano po? Correct. Enjoy ta, mananggad ta, lalo ta February na. February 14. Kay Puan malipot ang panahon. Yan. Tangarig, anong apod kayan? Maging romantiko. Romantiko ang pagmati. Sige. Pero bago yan, Chinese New Year mo na. Ayo. Ano yan? February 9. Garo-arog ka yan. February 8. May programa kita. And celebrate kita. Dapat igaw kita kaya ning ano kapag yan, Tikoy. Yan. May iyo. Asisi daw ang sponsor. Sponsor. Sige. Igwayan. Ano yan? Itong nababakal sa mga bakery. O iba. Igwa man kayo. Iba to. Iba to. Pero pampaswerte dayan kaya mabakal daw kita. Dawa sa Rosa na. Nagdudukot ang swerte. Correct. So puon kan taon si mga line up kan programa man kan Kasureko to luluway-luwayan yan tabi kasamang Rener list of mga priorities. Yan, tabi raduman man speaking kang swerte na pag-uulayan ta naman lang ang swerte. Maswerte hong kitang marengon yan dahil may guest kita. Wow. Natanan kita ning oras na makaibaran tangon yan sa kasibutan po kan sa iyang kinakaputan ng division ngunyan dahil Kasureko to coverage area ang tatrabaho ninda kaya yan masurtihong kita ngunyan na alaw na Biyernes siguro baka mag-sponsor ini sa tuwing Tikoy yan makaibaran tangon yan tabi Radyaman Mani ang supervisor kang Field and Technical Audit Division kang Audit Department kang Kasureko 2 yan makaibaran ta si Engineer Juvenal Ruiz yan kang Audit Department. Sir Juby, maray na aga po. Tabi, anong nickname ni Sir? Sabi mo lang, Joby. Yan, Kuya Joby. Kuya. Yeah. Kuya Juby. Nangarig mag-hubin-hubin kita. Ayo po, si Division pong pigkakaputan mo ngunyan, ano pong status, puon po baga kan taon? Maray na aga po. Explain ta siguro po ano ang mga major na trabaho sa satuyang opisina. Renner, init po ako nagsasabing good morning sa satuyang mga consumer. Ikadawa po, sa iyo po, Kuya. Yes. Kuya Manny Basa. Yan. Yan po. Good morning po. Sa mga kaempleyado ko po, kang Kasureko to. Okay. Ako po, may kinakaputan ng duwang seksyon. Ang inot po, technical. Technical po, ngaon dyan ang mga line materials. Inot po, ito pong mga nagkukuha sa pakatakod ninda, sinicheck po namin. Sinicheck mo pa yan. Tapos ito, dawa sa yun pong location kang Kasureko to, inaabot po may. Ngaon pa po dyan ang mga Kuya, yan mga new connection. Araw po kaya mga meters, nag-check man po kami. Si may mga problema, si mga investigation na iba, nilight lang for endorsement mo po yan sa GMA. Ang sarap pa pong kapot, ito nga po sa field and financial. Bali, portion lang po ang kapot ko dyan. Ini yung cash count, field audit, araw po kang building and grounds, maintenance, motor pool, at saka iba pa mga araw kang office equipment, receive, nahali sa mga supplier, kami po yan. Sige. Ini po, kinukomposisyon man po kansa ko yung mga staff, duman po sa field, financial, si Ma'am Maricel, saka may kuyan po ako apat na technical audit. Si Engineer Pasya, Engineer Rivera,
Engineer Fausto, Engineer Cirillo. Yan lang po. Bakong suba-suba tabi, Kuya Juby, an sa imong kinakaputan. Ano? Okay. Garo entire na problema, si proseso, lalo na kan pagpuon pa lang, ano? In mga new connections. Pero sabi ninda, ang kadaklan pong sinasabi, pag mga connection ngaya, madali. Pero nga maputol, mabilis. Oo. Pero ining connection, kadakol bagang prosesong pigagihan, ano? Mga seminar pa mga members. As in, may mga babayadan man kung sa financial ang pag-uurulayan. So, bako pong madali ang pag-apply, lalo na kung aday man desidido pa. Ito bagang garo, padikit-dikit pa lang ang paglakaw kan sa sarong miyembro. Iya po. So, ano po ang experience ta? Sige po, istorya ta. Ang experience mo po dyan, di pag mga araw kayan, ayaw kan, masabi sinda, ini na lang yung permit na iniyo, di ni dumaproban. Sana maintindihan man po kang consumidores sa mga nag-a-apply na kami susunod man lang sa reglamento. Kung ano man dyan mangyari, nga man po, basol naman po sa muya. Sana maintindihan po yan. So gusto sabihin po, dahil po kamo, kumbaga, naalokso sa requirements. Gusto sabihin, dapat agihan ang gabos na requirements bago po maging member kan Kasoreco 2. Iyo po. Igwa man po kaya ning sarong division sa muya na nagkakapot kayan na sinda nag-screening. Actually, naabot po sa kuya itong makoneksyon na. Sinara na po ni Dagabos. Iyo po. Pero po, assessment, kan mga sinasabi mong para sara, ano? Si mga division man na pinag-aagihan. Ano po, tayo ka ang pinali po, ano? Kumusta man ang assessment, tabi, kuya, sa mga pag-iriba mo? Actually po, talagang medyo masakit ang sa muyang trabaho, sa muyang grupo. Iyan no, sana, sabi ko nga ni sa inda, intindon man kami, tatrabaho lang kami. Tangani, bako man lang bako para sa kuya, para sa muyang kagrupo ko, para sa inda. Kung ano man ang magkaiguan ng mga remalaso, o dahil maapektuhan na sa indang pagtrabaho sa corporate. Saan po na haloy ang pag-apply kan new connection tabi Kuya Juby? Saan po na abala? Okay. Sa experience, okay? Tabi Radyoman Mani, ano po? Siguro balikan ta, ano, si Engineer Jovinal Ruiz. Yan, ang sakop niya tabi Radyoman Mani, ining sa technical, ano, field and technical audit division, na kung sa ini pong division pong iyo po sinag o-audit, ano, kasi bago magtrabaho, halimbawa, ikaw kita ning rehabilitation, extension kang linya, sitio electrification program, bago po mag-implement ang mga programang ikaw sindan tig-audit na ninda yan. And after kayan, i-audit pa, ano, babalikan ninda. Gusto sabihin, kung may mga programa ang Kasoreco 2 pag-abot sa technical, sinda po sinag-audit, ano, hanggang duman sa mga saradit na materials, ano, araw kang tornilyo, ano, yan. Hanggang washer. Ang pinakasadit na nagagamit sa linya kang sa tuyang distribution system o distribution line kang Kasoreco 2, kay puhanin din ma-audit tabi Radyoman Mani. Kumbaga, kung sa kwarta sinda, duwa kay ano, financial and technical. Nakapokus sinda duman sa technical na aspeto kang operation para ma-check ninda, ano, ma-audit kung ano ba, nasunod ba si standard, panduwa po kung nasunod ba itong kinakaipuhan ng mga materyales, mayo bang nagbago, mayo bang nagsobra, kung nagsobra napasain, yan, kung may mga kinakaipuhan pong mga materyales pa na kinakaipuhan na i-request, ano, sinda kaya naagi po yan sa Indagabos. Kaya ang gabos pong mga patrabaho, ano, sa technical, kaipuhan pong mag-agi sa division po ni Engineer Ruiz, ano, para at least maging kumbaga sinda naghihiling, ano, ang auditor kaya kumbaga tig-iingatan ninda, ano, itong
sa indang ingat yaman kang sarong edipisyo sa sarong organisasyon, ano, para at least di masayang man itong sa tuyang pondo na ginagastos idi sa tuyang kooperatiba sa pambakal ni mga materyales tabi radyo man mani. Yan iba man kay naka-focus duman sa mga new connection ta tabi radyo man mani. Yan, kumbaga naagi lang sa inda si papel itong mga SOA, ano kabali tabi Sir Joby sa yan mga private ngayang transformer o sinaga-apply ning mga big loads. Yan tabi radyo man mani. Siguro itaw ang pagkakataon na ini kay Sir Joby na mai-report naman si mga accomplishment lalong-lalo na pag-abot duman sa sitio electrification program kang sa tuyang national government na tigbaba po si pondo igdi sa tuyang kooperatiba sa Casureco 2. Yan, siguro itaw ko kay Sir Joby Giraray ang pagkakataon na ini para mai-report naman itong accomplishment ninda pag-abot duman sa mga na-audit na ninda kang mga nakaaging mga taon pag-abot sa sitio electrification program. Kami po igwan man ning mga na kuan igwa po ning mga natapos na mga sitio energization. Aro kang last year o ako po itong pagkatapos kay itong pandemic igwa po kay itong pondo, medyo nag-extend po ito yun na po nga nito si pag-deliver kang materials, nagkaharaloy si pagtrabaho o iyo po ito. Ngayon yan po, iyo po ini ang mga beneficiary sa barangay Kanaman, Zone 5, Sitio Bawan, 16 po ang na beneficiary taduman. San Roque, Zone 5, Puro Kanaman, 11. Zone 1, 2, 3, 4, Magadap, Minalabak, 60 man po. Zone 2, 3, 4, 5, 6, Pawili, Pili. Zone 3, Delusario, Minalabak. Zone 4, Delusario, Minalabak. Zone, Sitio Bingkay, Magadap, halos nasa kuyang po ini 25. Zone 5 and Katanusan, Minalabak 25 man. Ini pong mga linyang ini pabor pong maray ini taso nairinot nagkairiguana ning linya. So iba po nag-ararog naman sa itong lugar na ito nagkaiguana po ng elektrifikasyon. Kaya napakinabangan na nila sa mga daga ninda na ang iba din nag-i-restart duman. Iyo po. Actually po, igwa naman kami, may bago naman kami ng sitio energization. Ini po duman sa tinambak si Roma. Ini po nasukupan ni Ngunya ni Engineer Arjen. Ang araw po kani sa barangay Bataan. Mananaw, Sitio Baris. Iyo po yan. Ini naman po dito sa San Ramon, Sitio Gugon, Sitio Lunisot Tuha, Sitio Kinastilyohan. Ito pa lang saro po, Limon Situhan. Uli, masakit mga pangaran. Iyo. Kalibhok. Sitio Kalibhok. Sitio Punta. Campaminta. Pamintan, no? Iyo po niyang mga ngunya na sunod naman na project po kang Casureco to. Actually po, ang iba kanyang materialis na nakukuha na po. Iyo po. Sige, salamat po. Yan, yan sabi rin naman ba ni makangirito ng mga pangalan kay mga sitios na tagibuan ta daw yan yung kanta. Yan. Iyo ba kayo si Pig-Ulayan ta, na pag may mga nagkakapirang harong na halimbawa ngaya igwaning mag-agom si mag-agom ngaya nag-aki ning 5 ngunyan si aki niya nakaagom man taga ibang lugar tapos duman man nag-star na naman sa lugar naman sana pag may nag-star na ning 5 hanggang 10 mga
magpapamilya duman, papangaranan na naman itong sityo. No? Halimbawa ngayon duman sa naistaranindan ito, may Dakulon Mangga, pwedeng maabot yung sityo Mangga. O yan, ini mga pangalan ini, sa hiling ko, related ini duman sa indang lugar. Yan, igwang sityo Akasya. Yan, sityo, kung may gapo, sityo may gapo-gapo. Mga araw kayo na sityo, kaya nakapokus kita ngon yan, ining programa kang sa to yung national government. Kapartner po ang National Electrification Administration and ang mga electric cooperatives. Itong Sitio Energization Program. Ano po? Kabali po duman sa pig-report ni Sir Jovi, itong mga natapos na yung nakaaging mga taon, bali po, kung hilingon mo po nindo, ang beneficiary duman, siguro dahil mababa ito sa 100 to 200, 200 na household connection, si libre pong natakodan ng kuryente. Ngunyan, kung 200, siya sa iyang si target na beneficiaries, isang ngunyan siguro, baka more or less maka 300 na. Dahil once pong nakabitan ng linya kang kuryente, ang sarong lugar o sarong sitio, nagpaparadakol po ang mga nag-i-star. Kaya iyo po yan ang advantage, ang kagayunan kaining programa kan sa tuyang national government, katuwang po ang mga electric cooperatives, sa mukna, as in pag-energize kaining mga sitios. Pag sinabi kayong mga sitios, minsan hararayong lugar yan, tabi Radyoman Manny. Minsan, ang kapitbahay mo dyan, siguro kabagang kilometro, imagine ron po nindo ang trabaho kaining mga auditors na minsan mayo na nga ning tinampo, pero may mga naka-star, kaipuhan pang abuton kaining mga auditors na ini, sa tabang po, as in, sa pamamayo kaining sa tuyang kaibanan ngunyan si Sir Joby. Yan. Kaya, tuom na ang lugar siguro kang kasureko dos sa laog ng pirang taon, ano, siguro lampas ng 20 years o mga 20 years na sa serbisyo si Sir Joby Nalo Ruiz. Kaya pamilyar niya po yung trabahong ini, abuton itong mga hararayong lugar, lamayo ng kuryente na kinakaipuhan pa kuryentehan kan sa tuyang kooperatiba, sa tabang po kan sa tuyang national government. Kaya dakula ini mga target na ini mga sitios tinambak asin si Roma, dakulang bagay po ini, ano, kung makuryentehan po ini, marealisan po ini ngunyan na taon na 2024, asahan ta, ano, sa maarabot ng mga taon, madakol po ang mga naka-star ini sa mga sitios na ini. Ang paglilinaw ta lang po igdi, bako po ang kasureko to ang nagpipili ng beneficiary, ano, mga beneficiaries. Ang barangay po ang nag-identify kaya itong mga sitios, asin si mga beneficiaries tabi Radyoman Manny, ano, may mga nag-i-inquire kaya pag-abot ngayon duman sa programa kang gobyerno, pag-abot duman sa libre ngayong pagkapakuryente, ano, pero kaipuhan man si mga qualified igdi, normal may mga barometro, ano, dapat nagtitios kung mayaman na may mga kaipuhan sigurong tabangan na mapakuryentehan o kaya may farm, ano, may mga mahiwas na kadadagaan, tapos maging beneficiary pa. Kaya tigasara po yan, may screening pong ginigibo ang mga barangay, and tigsusumiter po ang listahan na yan sa tuyang kooperatiba for evaluation man, ano, kung itong mga pamilyang ito, o itong lugar na ito, ma-qualified siya bilang beneficiary kang Sitio Electrification Program kan sa tuyang gobyerno. Yan, balik ko giraray tabi Radyoman Manny kay Sir Jovinal Ruiz, kung may mga idadagdag pa siya, ano, ngunya na pagkaaga para sa karaman kan sa tuyang mga member consumer owners. Salamat po ulit. Na gabos mi po ginigibo man ang medyos na magkaigwa ning maray na bulos ning kuryente iyo. Tapos ining mga sitio energization ang kaipuhan milang kooperasyon. Ang iba po digdiyo, dahil nakapaghalat, naghali na sinda, iyo. Nga magyaray po ang pagserbisyo mi sa inda. Iyan po lang ang masasabi ko. Gusto sabihin, si mga beneficiaries, ano, may na-identify tabi Radyoman Manny sa Sir Joby na qualified,
Kaya lang, siyempre, sa Nalangkag. minsan nahaloy man kaya si proseso. Ano? Nalangkag Bago lang kaya sinda. si dokumento from Kasureco to. Miski itong mga pagsumitir kang mga LGU barangay na mga qualified na pwedeng maging beneficiaries, minsan nahaloyan man. Kaya sa implementation man kan sa tuyang kooperatiba, nadidelay man. Pero still, yaon man po, giraray duman si samuyang obheto, na mataanan, matabangan itong mga naka-star sa sarong sityo na qualified bilang sarong beneficiaries kaining electrification program kan sa tuyang kooperatiba asin kan sa tuyang national government. Hapot lang digdi ngunya na taon paga although igwa pa kamong i-implement. Ano yan, mapadagos yan. Takada ko lang gustong mag-inquire ano da po ang primerong proseso. Yan, okay. Primerong proseso, sabi ko nga kasubago, maki-coordinate sa indong mga barangay official. Yan. At least kung sakali man, kung may listahan na po ang sa indong mga barangay official o ang sa indong namamayon sa mga LGU barangay, pwede pong isumiter yan sa Kasureco 2. Yan. Para ma-qualified ka mo. Kung may mga programa, may pundong ibinababa, from national government, pinapaagi sa NEA, kasi makaabot idi sa tuyang kooperatiba, pwede po kamong ma-line up na duman sa mga possible beneficiaries. Yan, iba pa po ini duman sa BLEP, Barangay Line Enhancement Program. Iba man po ini, iba man po ang programa pag-abot sa sitio electrification program. Okay. Pag-abot sa audit tabi, sir, saron na lang. Kumusta man? Sinakaaging taon tabi, sir, sa Sumada? Okay man po. Gabos man po nagampanan ko si mga sa kuya kang opisina at saka si mga consumer na dinudulok sa muya, na endorsement, halos nakukuyan po, nakukuha man po. Ang kuyan na po kung may mga problema o kulang ng mga dokumento, medyo duman po nahaloy. Iyo po. Araw lang po yan kaya. Okay. Iyo, magabat-gabat, Kuya Juby, ang sa imong trabaho. Iyo po. Pero nakaka-smile pa kita, May libre pa nga ni kuya. Ano? Medyo ara mo na kung ano ito. Pambihira. Iyo, yan pakapikan sa tuyang kababayan, mga barangay officials. Dako lang bagay yan sa paglakaw-lakaw nindo. Pig-divert ko na, kuya. Iyo po. Iyo. So, Tabi, kasamang Renner. Iyo, thank you kay Kuya Juby. Itaot ang pagkakataon kay Kuya. Kuya Juby. Baka may isa-shoutout man siya. Sige. And siguro pangapudan additional na mga kuyan man. Patarata. Salamat. Kami po kaya garo abot mi nagabos, may lakaw pang libre, kilometro, balik. Malangan tadi ako nagsasadit dyan. Iyan ang hinagan mo lang po, itong medyo may dikit na problema, mag-follow up lang, tagabos mi man, mini-videos na ginigibo sa muya digdi. Dikit na pag-unawa, na kung minsan nahaloy. Dahil man sa muya mahaloy, kung may man pong problema. Actually kami nga digdi, sa samuyang ginagalangan na sabi sa muya, iproseso nindo sa kaya nindo sa madaling panahon. Ayan po. Yan lang po ang masasabi ko po. Okay. Thank you, Tabi. Thank you. Baka may greet. Gusto may greet, Tabi. Shout out mo dyan. Mga kuya ko, sabi, si Sek, si pinamamayuhan ni Kuya Monching Moraleda, maray naga. Iyo. Si Ringman, kuya. Yan. Kuya. Sa Philippine Eagles. Iyo. Yan. Ingat lang, kuya. Pag-iba niya sa audit, audit department. Ingat lang sa Kalakawan. Sige. And ay malingaw Perming. sa... Pero may kataning ang... Iyo na to. Iyo na to. Iyo ang kapitalian, kaugmahan. Kaugmahan. Permiso Saka ng ngisi. camaraderie. Yan. Iyo. Thank you, kuya, sa abala. And mabalo sa imo,
Good morning. Salamat man po, kuya. Okay. Kasama ka rin. Ako talagang ako makuya sa indong duwa. Madali ka na. Maglaog ka na. Makuya ako sa edad. Yan, okay, tabi, Rodjoman. Thank you, Sir Jovinal Ruiz. Magayon niya na sa pagpuon kan taon, nagagasta si mga, ako nga naninibago, kadakol-dakol niya kayang katungdan. Kumbaga, mariribong ka. Pero, mayormente, sa audit. Sa audit. Yan. Minsan, naanggutan pa nga ng mga auditor. Minsan, naanggot sa mga auditor. Siyempre, kung ano si polisiya, kaipuan man nilang sunod. Tamarimati man sinda. Mabusisi sa dokumento, mabusisi sa gabos ng mga bagay na kinakaipuan nilang mahiling. Once kayong ma-audit na yan, gusto sabihin kayo tabi radyoman mani yaon na sa endang basol permi. Bakong suba-suba and di po naghihiling na transparent ang padalagan kan kasureko to mala tapi go audit nga ni before and after kan project. May internal sa external auditor kita. Correct. Igwapa kitang NEA auditor. Yan. Kada ako inaaragihan ng mga dokumento. Okay. Yan. Okay, thank you. Thank you. Kuya, maibahan kita. Narin na kita magkairibahan tulo. Sir Renner, ang susi. Yan na sa iman susi. Okay, thank you. Thank you, Kuya. Inabot na kita ng oras. Inabot na kita. Masunod kayan ang UNC. Sunod ang UNC. Yan, kay Dean Kenji Menea. Thank you po sa pag-antabay ngon yan sa gabos ng mga member consumer owners, mga paradahog ta. Siyempre si mga technical personnel ta na nagtatrabaho ngon yan sa field. Yan, ingat-ingat po kita. Yan, nag-uuran-uran pa. Sana mapundo na ining pag-uuran-uran na ini. Para at least makabuelo kita sa mga patrabaho sa maabot na Sabado na sa aga, January 27 to 24. Yan, thank you sa IMJ Interactive sa pag-assist sa tuyangon yan. And syempre, sa gabos na Board of Directors ng Kasureko Dos, nag-antabay ngon yan. Good morning po. Thank you sa pag-antabay. And syempre, sa gabos ng mga member consumer owners. Yan, sa ngaran po kang Banemento kang Kasureko Dos, sa pamayo po kang sa tuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte. Yan, sa pamayo po kang sa tuyang Board President, Director John Paul Santa Ana. Yan, ini po si Renner po Pabukay. Mag-iribanan kita sa masunod na Biyernes ang satong kooperatiba sa radyo. Thank you po and God bless po sa gabos. Mabalos Kasureko 2, tigdi po sa DWNX, kaibahan ta sa lado technical, si Radyoman Ray Gomez, and happy birthday kay Radyoman Ed Tulfo Espiritu. Yaon si Kapitan Paul Santos, Kansabang Naga City. Maray Naga. Mabalos po, kansendo pagantabay. Ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak Arimen, Radyo mo Nationwide. UNC masunod. Kasureko 2 Safety Tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2.
Kasureko 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin da magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2.